Teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw le, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve sha tanˇ yuˬ ve laˇ ve December maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve laˇ ve daꞈ ve sha tanˇ k'oˆ ve le, awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve sha tanˇ yuˬ laˬ ve December ha pa maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve laˇ ve daꞈ ve sha tanˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2019 hk'awꞈ, 2020 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh le, ngaˬ hui naˍ paw hk'aw lo g'a kaˇ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve sha tanˇ aꞈ kehˉ le, maˇ daꞈ ve sha tanˇ, kawˆ tuˬ ve sha tanˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve le, dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ ve sha tanˇ chi teˇ hpaˍ le, 2019 hk'awꞈ, 2020 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le, sha tanˇ kaˇ ve 10 maˬ ve awˬ hk'aw lo 10 maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui kaˇ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ le, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh a naˍ uiˍ ve le, Covid 19 naˍ beuˬ pa taw maˇ k'oˆ le, teˇ nyi teˇ nyi Facebook hk'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ RIP tehꞈ k'oˆ ve, rest in peace k'oˆ ve, chaw suh htaꞈ ngaˬ hui neˇ teˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Facebook hk'oˆ comment hk'aw lo g'a bvuhꞈ ve le, g'a nyi leh g'a g'aw ve sha tanˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a hkanˍ ve htawˇ shu nyiˉ tiꞈ fawˉ mehˍ ve tcuh yaˍ ve, awˬ teꞈ teꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve teˇ hpaˍ, dawˆ pehˍ ve teˇ hpaˍ hpeh k'ai leh nyiˉ dawˆ ve teˇ hpaˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ media k'oˆ ve awˬ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui sha tanˇ k'o g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ca caˇ g'aꞈ dawˇ kuiˬ teˇ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve sha tanˇ maˇ cawˬ le. Kanˉ te paˍ hpu ca shi ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'anˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve sha tanˇ chi hk'anˇ ve sha tanˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jehˇ chehˇ ve yoˬ. A naꞈ pa taw, yaꞈ nyi Covid naˍ beuꞈ pa taw chaw laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a shoˆ k'ai ve le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le naˉ, naˍ beuꞈ pa taw suh leh teˇ nyi teˇ nyi a shu shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ kaꞈ le, chaw tuˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ la ve yoˬ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve sha tanˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve sha tanˇ aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve sha tanˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ, ponˬ taˉ ve 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, BC 737 hk'awꞈ leh 696 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ lehˉ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ biˇ tiˉ k'o ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve leh hk'a shuˍ shuˍ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, shaˉ g'awˬ kuiˬ ca maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ uiˍ leh, le, uˉ peˍ deˬ awˬ hk'oˆ lo hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, le, uˉ peˍ deˬ awˬ hk'oˆ lo aˉ yanˇ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, uˉ peˍ deˬ uiˍ ve awˬ co-e maˇ heˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ uiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ peˍ deˬ htaꞈ awˬ liˇ uˉ peˍ deˬ teh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui te guiˇ gaˇ hk'e te guiˇ, k'a guiˇ gaˇ hk'e k'a guiˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh ceˇ, ngaˬ hui hk'e le yawˇ yawˇ taˍ maˍ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, nyi ma hk'aw lo hk'aw chiˆ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e taw taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui hpu chiˇ caˇ ngaˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hpu chiˇ leh kanˉ te ve maˇ g'a caˇ awˬ leh meuˇ k'o, aˬ to maˇ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ hui geh lo cawˬ ve ti mi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai ve, awˉ k'aꞈ nuˇ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o, piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a piˇ leh, yawˇ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e taw taw ve awˬ htaiˍ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'anˇ ve yoˬ. Prophet Miˉhkaˍ le, a shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Miˉhkaˍ, prophet Hawˉsheˍ, Aˍmoˆ, Iˉsaˍyaˆ ve yawˇ hui ve raˍzaˍvaˍ, yawˇ hui ve naˆ hkanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi le ponˬ gaˇ jaˇ. Chi teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ gaˇ jaˇ. Jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui dawˇ law ve yoˬ le. Jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ yawˇ hui geh lo peu laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, prophet Miˉhkaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, prophet Aˍmoˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ chi maˇ ve dawˇ law jaˇ ve Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ prophet piˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo le မျှော်လင့်ချက် ရှင်သန်လာ ve ceˇ, မျှော်လင့်ချက် dawˇ law kuiˬ k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh yawˇ hui lehˬ dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ yaꞈ k'aw mehˉ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui daꞈ ve sha taˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve yoˬ ce. Shu ceˬ te chehˇ kuiˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh dawˇ haˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, prophet chi teˇ hpaˍ yuˬ laˬ ve daꞈ ve sha taˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to paw la ve ceh maˇ heˆ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui pon dawˇ law kuiˬ daꞈ ve sha taˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ve laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ k'ai ve le, teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ ve sha taˇ yuˬ laˬ ve ha pa hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve sha taˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o daꞈ ve sha taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn daꞈ ve sha taˇ chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai taˍ ve, g'aw k'ai taˍ ve le, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ g'aw le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ a shu geh awˉ lawˉ laˬ ve law le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ geh lo awˉ lawˉ laˬ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hkui taˍ paw la ve teˇ yanˇ taˍ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ heh puiˉ heh hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ paˍ geh lo daꞈ ve sha taˇ chi awˉ lawˉ peu ca hto-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui geh awˉ lawˉ peu ca hto-e ve le. Ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve chi hk'e leh shu aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve le, a pehˍ hkanˍ luˬ taˇ le. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ k'ai ve k'oˆ ve law le. Yawˬ hawˉ paˍ ve yehˬ hk'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, oˇ taˇ hkuiˇ htaˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh daꞈ ve sha taˇ ca hto-e ve ce. Yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ, yawˬ hk'aˬ hawˉ k'o hk'aˬ, yawˬ ehˉ hk'aˬ chehˇ k'o hk'aˬ, yawˬ geh teˇ geh g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ jaw ve hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve haꞈ shaˉ hkeuꞈ jaˇ. Yawˬ ehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ g'a k'a ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te luˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a shaw chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ co-e htaˇ awˬ htaiˍ shu aꞈ kehˉ nehˬ jaˇ ve lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ ve, yawˬ hawˉ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ca caˇ kuiˬ maˇ cawˬ, meuꞈ yaꞈ g'aꞈ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve hk'e le naˉ, shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh shu tcuh ve hk'e le, yawˬ ehˉ g'a hawˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ to htaꞈ yawˇ hui maˇ paiˍ-oˬ ve le. Yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui awˬ to htaꞈ yawˇ hui maˇ paiˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shu tcuh ve hk'e le g'a te ve naˉ, aˉ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ, heh puiˉ heh hk'aw lo dawˇ mawˬ a nyi le. Yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'e te chehˇ tuˬ ve naˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'aw k'o maˇ g'a chehˇ. Yawˇ hui lehˬ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te biˇ tuˬ te maˇ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw le, te g'a tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ nyi ve kanˉ kaꞈ yawˇ hui te maˇ g'a-oˬ ce. Yawˬ ehˉ hawˉ ve, chaw yaˇ ve luˇ suhˍ yeˇ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ a ve awˬ meh caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tanˬ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu ca k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu shawˍ baˬ ve, shu chiˇ baˬ ve le, chaw tehꞈ kaꞈ shu maˇ shawˍ ve naˉ g'a k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, co ha hpawˇ kaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi ve chaw kaˍ laˍ kaˍ naˆ k'awehˍ maˬ le, kaˍ laˍ kaˍ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo kanˉ te paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, tuˉ tanˇ tuˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ tuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ chi ve maˇ g'a cheˆ k'ai tuˬ awˬ pon, le, tuˉ taˇ tuˬ hk'a sha sha tuˉ taˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a htaˆ kaꞈ suh teˇ g'aˇ gu a ve ceˇ. Le chi teˇ hkeh tuˉ taˇ peuˬ k'o chi teˇ hkeh k'oˆ ve, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ g'a gu teh a suh taˇ caˆ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw yuˬ leh dawˆ leh tuˉ tanˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Awˬ meh g'a ve awˬ hk'aw leh g'uˇ suhˉ lo tawˆ e leh kanˉ te ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o yawˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuˬ leh tuˉ tanˇ shehˍ hpaˇ chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ awˬ meh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˬ ehˉ chi ve htaꞈ a suh teˇ te piˇ shehˍ hpaˇ kaˍ laˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo chehˇ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a pehˍ hkanˍ luˬ taˇ, shu shawˍ baˬ ve, awˬ meh maˇ g'a ve, luˬ yaꞈ maˇ tawˆ e ve, chaw maˇ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ paw la ve awˬ lawn awˉ lawˉ peuˬ daꞈ ve sha tanˇ ca hto piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pon Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ ve, sha tanˇ chi ve htaꞈ yawˬ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh, laꞈ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tu leh, yawˇ hui geh lo daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ e ve yoˬ. Paw la peuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'a mawˬ e ca mawˬ e ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ Yeˍsuˆ ehˉ paw teh taˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a mawˬ ve kaꞈ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ pa taw ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh goˬ yuˬ veˆ cawˇ. A shu hk'aw yawˇ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve maˇ heˆ lawˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ hui hk'e le shu kaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo paw la-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ-oˬ. Awˬ tehˬ maˇ maˆ paw la-oˬ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ-oˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui taˉ-oˬ k'oˆ leh, shu htaꞈ daꞈ ve sha tanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ ve lawˬ le. Yawˇ hui ceh tiˉ g'a ve daꞈ ve sha tanˇ htaꞈ yawˇ tiˉ maˇ yuˬ tiˍ taˍ leh, shu htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ lehˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˉ lawˉ peuˬ ve sha tanˇ g'a kaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui 2021 hk'awꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve daꞈ jaˇ ve sha tanˇ chi kaꞈ lehˬ, yawˇ hui hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha kanˇ piˇ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui daꞈ ve sha tanˇ chi ve g'a kaˇ ve hk'e le shu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ mehˆ mawˬ htehˇ k'ai lehˬ, maˇ heˆ k'aꞈ hpaꞈ nyi htehˇ k'ai, maˇ heˆ k'aꞈ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ taˉ leh k'ai, awˬ yanˇ maˇ yuˬ chehˇ lawˬ le. Laꞈ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tu ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le kaˇ teˇ pawˆ tiˉ bvuhˬ tcuhˉ leh k'ai ve maˇ heˆ. Shaiˍ kehˬ teˇ pawˆ tiˉ bvuhˬ tcuhˉ leh k'ai ve maˇ heˆ le. Yawˬ ehˉ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ htaꞈ taˆ veu ve leh, yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'aw lo vuiˇ jaˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ daꞈ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh daꞈ ve sha tanˇ chi ve htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hui awˉ lawˉ peuˬ g'a kaˇ ve leh, yawˇ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ ve sha tanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma ve sha tanˇ yuˬ laˬ le. Ponˬ ve hpehˇ ve sha tanˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. လွတ်မြောက်ခြင်း le, လွတ်မြောက်ခြင်း သတင်းကောင်း, လွတ်မြောက်ခြင်း ရောက်လာ December k'oˆ ve le. Ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon g'a ve December ha pa, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ yuˬ ve laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˬ ve 5 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ ceˬ pfuhˇ ve ehˉ k'awehꞈ htaꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ pfuhˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo le, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ liˇ oˉ paˍ tiꞈ htaꞈ te yaꞈ leh, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ le. A shu k'a ponˬ gaˇ jaˇ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˉ leh, le, yawˇ g'a tawˆ la ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca na nyi le, ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaꞈ nyi htawnˍ ve yehˬ miˉ awˬ baˬ lo g'a g'awˬ ve mvuhˇ haw shaˉ leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a g'awˬ ve mvuhˇ haw shaˉ lehˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi htawnˍ yehˬ miˉ baˬ lo g'a mawˬ ve awˬ g'euˆ, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ, mvuhˇ cha ve awˬ g'euˆ leh, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ ve awˬ g'euˆ leh ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ ma pa taw le, nyi ma awˬ to kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve pa taw le, ha lehˬ jaˇ, yawˇ awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu k'aꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hkui teˇ g'aˇ ca liꞈ guiˇ leh kaꞈ laꞈ sheh ca hpeh tsuhꞈ tehꞈ a nyi le, hkui sheh laꞈ sheh hpeh tsuhꞈ leh teˇ iˉ chehˇ ca laˇ nyi, chi ve htaꞈ hpui hpehˇ laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, taꞈ iˉ maˇ chehˇ gaˇ chaw yaˇ chi naˇ naˇ te gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, laˬ gaˇ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ iˉ maˇ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ce le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi lehˬ, chi hk'e le laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpeh chiꞈ hawˆ tsuhꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon le, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve yoˬ. yawˇ geh teˇ geh daꞈ ve sha tanˇ chi hk'aˬ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Pakistan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chehˇ taˍ ve Aˍshaˍ Biˍ Biˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve a pa taw le, Pakistan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh ve yoˬ. Hpeh leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ na nyi ve naˉ, yawˇ htaꞈ na nyi leh awˬ leh meuˇ htawnˍ suhˍ hk'awꞈ maˇ heˆ k'o, te daꞈ le, suh tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˍshaˍ Biˍ Biˍ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ awˬ to kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ suh tuˬ ve a meˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˍshaˍ Biˍ Biˍ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ ve yoˬ. Te meˆ leh suh tuˬ ve a meˆ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ luˬ ceˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh lehˬ, လူမှုကွန်ရက် awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Aˍshaˍ Biˍ Biˍ yawˇ awˬ to kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve lehˬ, shu jawꞈ ve shu dawˆ ve lehˬ, bon yaˇ maˇ g'a te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve htawˇ, Aˍshaˍ Biˍ Biˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ lehˬ, anˇ lawꞈ lawꞈ Aˍshaˍ Biˍ Biˍ chi yawˇ htaꞈ suh tuˬ ve a meˆ piˇ taˍ ve htawˇ, ponˬ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Canada mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍshaˍ Biˍ Biˍ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ leh lehˬ, Suh k'oˆ ve nyaˇ seˍ hpu aˉ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ paw la ve htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw le, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ laˇ le, awˬ ceˬ pfuhˇ ve ehˉ k'awehꞈ taˇ k'awꞈ pfuhˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ paw la ve lehˬ, yawˇ paw la ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a paw la taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ lehˬ ponˬ maˇ g'a-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ponˬ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a-oˬ tehꞈ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hpehˇ tsuhꞈ hawˆ tsuhꞈ taˍ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ laˇ chehˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ yuˬ laˇ chehˇ ve sha tanˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ lehˬ, nyiˇ law teˇ law hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law lehˬ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ mawˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, daꞈ ve sha tanˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mehˆ mawˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. A shaꞈ i htaˇ chi hiˉ htaˇ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ mehˆ mawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ a ve chi teˇ co-e mehˆ maˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh, dawˇ law kuiˬ mehˉ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, Yeˍsuˆ lehˬ mehˆ mawˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve sha tanˇ, yawˇ hui g'a ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ mawˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ yuˇ g'a taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ co ha mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw gu hteˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te g'a ve le, caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ce leh bon lawˬ g'a ve, tanˇ ve luˬ ve kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ te g'a ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te g'a ve pa taw, ngaˬ lehˬ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, co ha mehˆ cuˉ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ leh te leh yaꞈ k'aw juˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ chaw tuˍ hpaˆ shuˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to hpawˇ lo chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma daꞈ ve coˇ caˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ chi hteˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ le, Saˍkehˇ hk'e ve, Maꞈhtehˍ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui co ha mehˆ cuˉ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aꞈ k'ai leh mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ shaw hpaˇ mehˆ cuˉ chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ co ha hpawˇ mehˆ cuˉ chehˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ pon daꞈ ve sha tanˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Shu htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ hui ve awˬ to kawˆ faiˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˆ shiˍ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ shu htaꞈ nyi leh maˇ daꞈ ve tiˉ nyi mawˬ k'o lehˬ, nawˬ te ve taˇ heꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ g'a ve chi lehˬ, nawˬ ve awˬ to htaꞈ hoˆ chiˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo awˬ to hpawˇ lo maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, chehˇ maˇ sha ve chaw awˬ pon le, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw awˬ pon daꞈ ve sha tanˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 4, kaꞈ naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, co ha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ gu na-e piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, co ha hpawˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ maˍ ve laˇ k'oˆ k'o, co ha hpawˇ ceh tiˉ gu ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yawˇ geh lo teˇ geh laˬ leh bon hkawˇ ca na la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, chehˇ sha ve k'oˆ ve a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ le. Chehˇ sha gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha gaˇ jaˇ ve pa taw leh, teˇ haˉ le le kaꞈ ngaˬ hui geh lo bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve le, teˇ shiˉ le le kaꞈ bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ Daˍviˆ kaꞈ loˍ k'ai peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chehˇ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ chehˇ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh chehˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh jiˆ k'ai sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw naˬ htaꞈ kaꞈ le, gu na-e piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, g'uiˬ po hk'aw lo loꞈ e ga tuˬ awˬ pon, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'uiˬ po paˇ lo ceh chehˇ leh, yawˇ ve a naˍ na-e la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ loꞈ e tuˬ maˇ loˍ, naˆ tsuhˇ teˇ shiˍ kaꞈ dawˬ tuˬ maˇ loˍ, liꞈ hpu teˇ baꞈ k'a peu tuˬ maˇ loˍ, Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, naˆ tsuhˇ gu ve hk'a shiˍ hk'a puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'a peu-eˬ ve yoˬ ceˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peu-eˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a naˍ chi hkehˇ la laˇ k'oˆ k'o maˇ hkehˇ la, leuˉ leh k'awꞈ hehˇ la ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ sheh htawˇ leh maˇ gu laˇ puiˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ awˬ jaˍ meuˇ ceh g'a htawˇ kaꞈ, yawˇ na-e la tuˬ yonˍ ve pa taw leh, yonˍ ve hk'e le yawˇ g'a htawˇ ve pa taw leh kaꞈ na k'ai na-e la ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ cheuˬ jaˇ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ naˆ tsuhˇ gu peuˬ ve, cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ peuˬ ve yoˬ. Maˇ na-e la. A naˍ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ hehˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a naˍ na-e la ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve le, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, chaw naˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi gu na-e piˇ taˍ ve hpu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ peuˬ le. Cawꞈ k'awꞈ lehˬ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ cawꞈ k'awꞈ hteˇ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve a naˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. A naˍ teˇ ceuˬ le le k'oˆ a ve le, a naˍ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le k'oˆ ve, ciˍ yehˇ naˍ kaˆ naˍ ve laˇ, cheꞈ naˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh gu maˇ g'a-oˬ ve kehˬ saˍ a naˍ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ gu na-e g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui online hk'oˆ lo ngaˬ hui gu na-e chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le. Awˬ tehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kehˬ saˍ a naˍ hpehꞈ leh, Lehˬ, teˇ ha pa ceh teˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ g'a chehˇ taˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ ha pa ceh teˇ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ shaˉ hkiˆ cawˬ taˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon yaꞈ la ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve cawˬ chehˇ le. Yeˍsuˆ geh tzuhˆ k'ai. Yaꞈ nyi paw la peuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw naꞈ nehˉ awˬ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ g'a ve awˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ ve lehˬ, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ naˬ laˬ ve lehˬ, ciˉ tcuhˍ maˇ cawˬ taˍ le. A ciˉ ciˉ ca naˬ ve maˇ heˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chaw kaꞈ teˇ hkui ceh teˇ gu na-e piˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ peuˬ le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve a naˬ cawˬ chehˇ le. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ leh shawˆ-oˬ ve a naˬ cawˬ ve nawˬ g'a hpuˇ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tzuhˆ k'ai sheˍ. Paw la peuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve a naˬ na-e la tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve Behˍlehˍhehnˍ, Eˇhpaˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve miˉ hkaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o မြို့ငယ် မြို့ယုတ် k'oˆ ve le, မြို့ငယ် မြို့ယုတ်, မြို့ယုတ် k'oˆ k'o dawˇ nyi le. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ naˉ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve venˇ hk'e k'o venˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˉ lawˉ peu htaˇ Eˇhpaˍraˆ tehꞈ kaꞈ meh ve yoˬ ce. Venˇ ehˉ chi ve lehˬ chaw maˇ chehˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ chaw maˇ maˇ naˉ, shu kaꞈ maˇ shiˍ awˬ meh maˇ bvuhˬ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, မြို့ငယ် မြို့ယုတ် tehꞈ k'oˆ taˍ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ k'o, chaw kaꞈ maˇ shiˍ le. Awˬ meh kaꞈ maˇ bvuhˬ, chaw a ciˉ ceh tiˉ chehˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ hpaˍ k'ai le. Awˬ lawn peu yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve Maˍkuˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ laˬ ve venˇ ehˉ, awˬ meh maˇ bvuhˬ ve venˇ ehˉ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ paw la ve pa taw, chaw laiˉ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ ca mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi, Yeˍsuˆ paw la taˍ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ lehˬ, မြို့ငယ် မြို့ယုတ် k'oˆ ve i jaˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ hpehꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai toˇ laˬ toˇ ve guiˇ toˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o chaw maˇ cawˬ, လူမစုံဘူး le. Yaꞈ nyi lehˬ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ, awˬ htaiˍ laiˉ ceuˬ, venˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ca guiˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ le. Naˍzaˍrehˆ venˇ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haiˬ jaˇ ve venˇ, awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ na hpawˇ teˇ taw lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo naˉ, Gaˍliˍlehˇ ve hkaˍ yaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a guiˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, venˇ chi hk'aw g'a gaˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ tuˬ yoˬ naˉ. Naˍzaˍrehˆ venˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hpawˇ choˬ hpawˇ kaꞈ haˉ hpawˇ haˉ chi ku hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ kaˍ lehˇ ceh chi hiˉ venˇ ehˉ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ ciˍ maˇ shiˍ ve venˇ teˇ venˇ. Hk'e k'o, yawˇ chi mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, စီးပွားရေး hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a yeˇ maˇ paˍ ve venˇ, g'a k'oˆ k'o shu shawˍ baˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve naˉ le. Chi hk'e ve venˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh uiˍ la ve venˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pa awˬ e Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chehˇ ve venˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ hui chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ venˇ chi ve awˬ meh bvuhˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo le, awˬ meh bvuhˬ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Hpaˇshiˉ teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ chehˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve venˇ awˬ hk'aw lo le, yonˇ peˆ yehˆ k'oˆ ve, kanˉ te ve kanˉ hoˆ ve awˬ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le hkawꞈ nyi shiˉ nyi maˇ heˆ le. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh shiˉ nyi yonˇ peˆ yehˆ cawˬ ve yoˬ ce. Htu htu saˇ saˇ naˉ, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ceh tiˉ yonˇ hoˆ ve htawˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ teˇ venˇ lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh shiˉ nyi yonˇ hoˆ ve yoˬ ce. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Hpaˇshiˉ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ g'uˇ peuˬ ve venˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ အများဆုံး le, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve htawˇ, bon yehˬ kaꞈ teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma pa taw le, Yeˍsuˆ ve awˬ pa e hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ Maˍriˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve uiˍ la kuiˬ venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ pa e geh chehˇ leh kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve venˇ chi nyiˇ venˇ lehˬ, မြို့ငယ် မြို့ယုတ် k'oˆ ve le, i jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ chehˇ taˉ leh peˬ pa la ve awˬ meh bvuhˬ ve venˇ, chaw maˇ shiˍ ve venˇ hpehꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh chaw laiˉ ceuˬ k'ai ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ tcuh leh uˉ peunˍ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ peˬ pa laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ awˬ meh maˇ bvuhˬ, shu maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ meh bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ meh bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hk'aˆ lawˬ awˬ meh bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ le, nyaˇ sheˍ hk'oˆ a hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve a poˍ teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Ruˇdawˆ k'oˆ ve hkuiˇ yiˍ ehˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ kaꞈ a toˇ maˇ g'uiˬ ve le, chaw yehˇ maˇ g'a ve hkuiˇ zuhꞈ ehˉ le, hkuiˇ zuhꞈ ehˉ, hkuiˇ zuhꞈ ehˉ k'oˆ ve yoˬ le, teˇ meh, hkuiˇ zuhꞈ ehˉ Laˇ huˍ hkawˇ hpiˆ laˬ hkiˉ leh le, hkuiˇ zuhꞈ ehˉ awˬ yawˇ chi awˬ hk'e leh shu aꞈ maˇ shuˍ ve pa taw leh shu shawˍ baˬ ve, shu chiˇ baˬ ve g'awˬ yehˇ ehˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ htaˇ le, awˬ na mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve Santa Claus k'oˆ ve a poˍ k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve paˉ ciˬ lonˉ k'aꞈ hpfuhˇ ehˍ te leh le, laꞈ shawˍ piˇ toˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a biˇ te-a ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a Christmas ve awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ maˇ paˇ maˇ hpehꞈ ve Santa Claus a poˍ k'o hpehꞈ ve yoˬ le. A poˍ k'o chi ve lehˬ le, teˇ hk'awꞈ le le Christmas gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi oˇ hk'aw hk'oˆ gawˬ jaˇ kaˆ jaˇ kuiˬ le, awˬ na mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ a poˍ k'o chi lehˬ, yawˇ chi hkuiˇ zuhꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ te leh awˬ lawˬ te leh le, soˆ hpaw lonˉ naˉ awˬ lawˬ lonˉ te leh laꞈ shawˍ hk'a biˇ taˆ leh venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ ca piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ geh lo hkuiˇ zuhꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hkuiˇ zuhꞈ k'aꞈ hiˉ hkeh cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawˬ oˇ ve aꞈ g'awˬ ve hiˉ hkeh hiˉ hkeh te leh lawˬ g'awˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ ha te-a ve aꞈ mawˬ jaw le. Oˇ hk'e le te leh yawˇ chi laꞈ shawˍ chi ve yuˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hkuiˇ zuhꞈ oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la ve hkuiˇ zuhꞈ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ maˇ shuˍ shehˍ ve hkuiˇ zuhꞈ ehˉ teˇ hkeh tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ Rudolph meh ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ uiˍ ceˇ k'o, chuˬ chaˍ ve le, taˍ paw la htaˇ kaꞈ chuˬ chaˍ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh naˍ hk'awˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ cawˬ ve ceˇ le, shu aꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ tuˉ te k'o naˍ hk'awˇ ehˉ nyiˉ ehˍ chu te ve cawˬ le. Naˍ hk'awˇ shiˍ kaꞈ nyiˉ ehˍ cawˬ leh shu aꞈ maˇ shuˍ. Hk'e k'o, yawˇ ve naˍ hk'awˇ ve chi awˬ g'euˆ kaꞈ ba ba k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'o le. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ shu k'oˆ guiˇ guiˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ chawˇ hkuiˇ zuhꞈ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te piˇ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ guiˇ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ geh awˬ maˇ shiˍ tehꞈ naˉ. Chi pa taw leh, chi hk'awꞈ hk'e Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ k'o Santa Claus chi laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˬ leh venˇ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ ca piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˇ zuhꞈ ehˉ chi teˇ hkeh le, Rudolph k'oˆ ve hkuiˇ zuhꞈ ehˉ chi kaꞈ, yawˇ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ ve hk'awꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to k'ai leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ. Chi pa taw, a poˍ k'o Santa Claus geh ca loꞈ-e ve yoˬ ceˇ. A poˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ chi hk'awꞈ nawˬ Christmas laꞈ shawˍ ca yuˬ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ a ciˉ laˬ tcuh laˇ, ngaˬ kaꞈ awˬ lawˬ oˇ ve shehˇ, ngaˬ kaꞈ taˆ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a poˍ k'o k'oˆ piˇ ve, Nawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ sheˍ, nawˬ i jaˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ awˉ hk'awꞈ peuˬ htehˇ maˇ heˆ k'o, nawˬ awˬ lawˬ chi ve htaꞈ g'aw maˇ g'a. Nawˬ i jaˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ maˇ g'a k'ai naˉ, chi ve htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, nawˬ hk'e shu aꞈ maˇ shuˍ leh nawˬ aꞈ maˇ shiˍ gaˇ leh a poˍ k'o nawˬ aꞈ baˬ ve le, shu law maˇ shuˍ leh naˉ, shu shiˍ baˬ ve nawˬ aꞈ shawˍ baˬ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh oˇ teˇ haˉ yawˇ hui chi k'ai tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ gu hehˇ ve htawˇ, a ngeuˍ k'a ve ciˬ g'uiˬ k'a jaˇ ve pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ. Ciˬ g'uiˬ k'a jaˇ ve pa taw aˬ miˍ k'aꞈ tuˉ maˇ g'a naˉ. Oˇ htaˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le daꞈ aˬ miˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui aꞈ kuiˉ tuˉ ve suhˆ tuˉ ve chi hk'e ve te aˬ miˍ tuˉ maˇ g'a, aˬ miˍ tuˉ k'aꞈ suh ve le. Chi pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ, taˇ hkuiˇ k'aꞈ gaˬ-oˬ, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'aꞈ gaˬ-oˬ, venˇ hk'aw k'aꞈ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ law chehˇ-oˬ ve naˉ, hk'e k'o a ngeu k'a jaˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ jaˇ ve pa taw k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ gaˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a puˍ k'o Santa Claus chi aˬ htoꞈ ma ve a dawˇ heuˆ la le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ Rudolph k'oˆ ve hkuiˉ zuhˬ ehˉ ve naˍ hk'awˇ awˬ g'euˆ le, nyiˉ peuˬ nyiˉ peuˬ cawˬ ve awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˬ laˇ ve yoˬ ce. Teˇ pawˆ lehˬ, a puˍ chi hkuiˉ zuhˬ ehˉ chi ve htaꞈ le, teˇ pawˆ lehˬ Rudolph-oˬ, nawˬ g'uˇ suhˉ k'ai, ngaˬ hui nawˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˇ ce. Hkuiˉ zuhˬ ehˉ chi ve Rudolph ehˉ chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn g'uˇ suhˉ lo k'ai tcuh ve, yawˇ ve naˍ hk'awˇ ehˉ awˬ g'euˆ ba ba te ve pa taw leh, yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui mawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkuiˉ zuhˬ ehˉ chi ve yawˇ ve naˍ hk'awˇ ve nyiˉ ve awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ cuˇ leh venˇ hk'aw lo gaˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ law chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a leh g'a ha lehˬ taˉ ve yoˬ. A puˍ k'o Santa Claus kaꞈ yawˇ laꞈ shawnˍ g'a piˇ ve pa taw, nyi ma sha ha lehˬ jaˇ taˉ ve yoˬ ce. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ taˍ ve le. Rudolph k'oˆ ve yawˇ awˬ hk'aw lo ve a neh chehˇ shu aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ chi ve pa taw yawˇ nyi ma i chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Santa Claus laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ pon yawˇ htaꞈ g'a yehˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ g'euˆ yawˇ ve a neh chehˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve, shu aꞈ maˇ shuˍ tehꞈ dawˇ leh nyi ma i kuiˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh chaw chi ma htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ g'a taˉ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, le, biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˉ lawˉ peu sha taˇ g'a kaˇ ve kaꞈ shu shawˍ baˬ taˍ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve sha taˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ taˉ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ daꞈ ve sha taˇ yuˬ la ve yoˬ. Chehˇ maˇ sha ve chaw awˬ pon kaꞈ chehˇ sha la tuˬ awˬ pon daꞈ ve sha taˇ yuˬ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, chehˇ sha ve chaw saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ maˇ loˍ ceˇ, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, chaw naˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ g'a ve, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve hpawˇ lo ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve shu htaꞈ kaꞈ naˬ tuˬ ve maˇ te pa taw, ngaˬ biˇ lawꞈ chehˇ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ k'o, le ngaˬ hui shawˍ nyi tawˇ tehˆ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, oˇ hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo hk'a k'oˆ taˉ ve daꞈ ve sha taˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo yuˬ laˬ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ. Yawˇ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ shu htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, ngaˬ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ ve a neh chehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ paw la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ ve sha taˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve geh teˇ geh le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui daꞈ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ le, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve sha taˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shu htaꞈ hto piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˉ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve sha taˇ chi hto laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ leh ngaˬ hui g'a g'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ sha taˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve hk'e le, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ve htaꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ daꞈ ve sha taˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Maˇ chehˇ sha ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpeh tsuhꞈ hk'awˆ tsuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi peˬ pa maˇ g'a tehꞈ shawˍ leh shu shawˍ baˬ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve sha taˇ yuˬ leh hto piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi lehˬ, teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui g'a kaˇ laˬ ve maˇ daꞈ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve sha taˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma sha la tuˬ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve sha taˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ laˬ ve sha taˇ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ loˍ chehˇ ve sha taˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve sha taˇ chi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh yuˬ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui geh yuˬ laˬ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ teˇ caˉ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la piˇ-oˆ le.